All Meitei Pangal Youth Association asi Semba ngasi asi integration sinimuri program pangthok jabani aduga aikoigi association asi MPA asi sembagi main objective aikoigi youth makaisi Meitei Pangal gi youth sing asibu amato oina punsin ba aduga youth sing asi punsin laga ilaikai iramdam ilai pak amadi ifrup asibu laingak ki mateng ga loinana ngak pa amadi kanba se aikoigi ahan pandam ni mathang dai koina sigi thamjai ba pandam di youth sing asi aikoina amatoina khutsam nara chatmin naraga makoibu asoi angam yaugdaba amadi nisagi ipak ta tawduna la iba sipuna maksidagi aikoina makoibu laitho thaidok hallaga nga aga makoibu kanbiba yaba area amasin siraina khanna jabani makha tarakpada aikoigi ipa ipuna chatnaramba chatna kanglon mai aikoigi nat adu kanbada mamang dai koigi haukiba ipa ipu singna tawramba history adu aikoina amatoina punsillaga thidok minnaraga hojik tunggi mirol oina oigodariba youth sing asida makoibu ipa ipu singi history tahallaga khanghallaga makoibu achumba lambi da purakna hotna baibasi aikoigi asengba pandamni aduga iramdam asida ngasi hojik thoiba irang punamak asi si punamak asida shanti purakna hotna ba masi pandam sing asigi makhada aikoina the all Manipur Meitei Pangal Youth Association asi semjabani aikoi khudimakpu miyam Manipur gi laikriba Muslim taba khungang khudimaki ahallaman sing CSO organization club punamakna haibe association asigi mateng pangbiu amasung association asina torokpa thauram khudimakda Manipur gi laikriba club organization CSO atopa jati gi oisanu jati bi jati khaidana खुदिमकना मातेंग तौबीनबा एसोसिएशन असिगी प्रेसिडेंट अमोइना मियाम द खगन नर्चर तौरगा इंटेलेक्चुअल टीम में कोई सेम बदर कर ले आदि मेडिकल की एक्सपर्ट मैम MBBS मैम कोई पोंग नंगाई मधुगी एजुकेशन पी बदर कर ले एडवोकेट हम बदर कर ले पुलिस हम बदर कर ले ओजा हम बदर कर ले अदुगा समा सुमाइना लेबा की दमक सरांग नब सिचुएशन लाको मतंदा सरकार ने खत्म असिगी साफु मंगाप ngam matamduda khungungsida leiriba nahasingse masina matam gra temporary aikoi gi protection tawraga leiba ngamnaba martial arts ki aikoi gi skills angangsing pida yade madu part of military village setup tawgi part amane adu gi saruk se aikoi na kan thoga chatlaga di leiba tu kolum bai bu ngata leiro ne doctor ngata leiro ne mina no mai kapsi loi kamain protect tawgani adi sigi dongan ba haksan gi kaya dama gumani ai kunau we pikra ba kunau be haksan ma pum siga ye kana masi yang pi eba tawde de masde ye tu mama thin ma kana haksan pulap se sarang na ba phawe adu ga chap mane adu oi bani nai khoi gi lei ba pikra ba community Meitei oigera Pangal oigera bharat gi oina pulap ye ma pukan da ikoi si jati amna pikpani na ai khoi gi mi sing se leiru ba area da leiru ba area da akoi di mai pak pangam gada ba mi sing sembani mi loina ma mai pak pangam ni kramaina mai pak ni ai na sai hai gi doctor oi gada ba ngan se masida ukil oi na ukil gi chara bon bada ne ba soi ri se adu nai ko di sipai oi gada sing na sipai ge mindset da manga ngori ngai de training to bi ba doctor oi gada na doctor adu ngal ngai matam de akha ngai sing ta na raga akoi nurture to raga tongan ba field le ba kasin ko ya thungna mi pum khudima कारबार यामना फाउगदब नुपादो दुदा नंग प्रोफेसर ओयु हारदि यारोय अदु ओयबनि नाय कोइ मिपुम खुदि मक्से सिनफम अमनदा नत्रगा अमदा यामना कानबा मचंग ओबा मी ओयना ngai दमका मदुगी सोसाइटी मा कोइगी कोक्ता दा अकोइगी मणिपुर दा अकोइगी तंपाक एरिया से सेमगत दरकार ले